Yo, yo, yo. What is up, guys? America's Gamer here with another reaction. Move! Move from there. And today, guys, today here with Valiant, Fada Depo, done know, bad singer, bad artist, yuh know, versatile artist weh give all different type of tracks. But he's back with another one called Crypto. Yuh know, Valiant a one of the hottest artists right now inna dancehall. And he's been that way for quite a number of months now. So, we only deh here with Valiant, yuh know. I'm gonna hear what him a seh. Let's jump in the one and hear what the G seh. Yuh know, yuh know, yuh know. All right, let me go over here, so, and press play. Let's go. Yeah, yeah. Big up the production team. Shane Creative, directed by Shane Creative. Big up Shane Creative then. Now or never, every video yuh make. Every video, boy, yuh make, Bridgie. Yuh bad. Ready? Crypto, crypto. Crypto. Big food, I'm a dog, I'm traveling a Brinks truck. Huh. Yeah. Crypto, crypto. Move. Yeah. Big food, I'm a dog, I'm traveling a Brinks truck. Hold on, hold on, hold on, hold on. Crypto, crypto. Big food, I'm a dog, I'm traveling a Brinks truck. UPS team. School get charge and food clear off. Can't one charge you, I get the client. School that Bumboclaat! Yuh hear the G quality that? Yuh hear the G clarity? Yuh hear the G clarity? Like, him voice just unique. Bad. Bad voice. Yeah, yeah. Yeah. Bad, big up yuhself, my G. Yeah, do it. Yuh deserve every glory weh yuh get right now. Yuh know? Yeah. Crypto, crypto, crypto. Hey. Big food, I'm a dog, I'm traveling a Brinks truck. Father. Crypto, crypto. Big food, I'm a dog, I'm traveling a Brinks truck. Ready. Crypto, crypto. Big food, I'm a dog, I'm traveling a Brinks truck. UPS team. School get charge and food clear off. Can't one charge you, I get the client. School that I'm ballin' under my sign. Talk to my client. Hello? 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 Yeah. Versace glasses, mi have on my creed. Casablanca, I'ma mix with my jeans. Yeah. Bitcoin, bam, Bitcoin, balance. Investment, yuh hear? Yuh hear? Yuh hear? Yeah, investment, dog. Casablanca, I'ma mix with my jeans. Bitcoin, bam, Bitcoin, balance. Definitely. Yeah. Duffel bag of money, man. Bumboclaat! Duffel bag of money. Yo, yuh hear that? Yeah. Just hear him just draw dem one deh, bredda. Just hear versatility, bro. Versatility, bredda. Bitcoin, bam, Bitcoin, buy land. Buy land, yeah. Duffel bag of bag of money. Money machine shuffle. Gyal thick like she drink cement soup. Crypto, crypto. Woo! Big food, I'm a dog, I'm traveling a Brinks truck. Byron. Crypto, crypto. Big food, I'm a dog, I'm traveling a Brinks truck. Crypto, crypto. Big food, I'm a dog, I'm traveling a Brinks truck. UPS team. UPS, ready? Currency, currency, all about paper. Chasing the money, I'm who I pray for. Yeah. Get love for the second USD and JMD. Buy out one Airbnb. Wake up later. Mi like how him a show unu seh, yo, money a get draw down, money a get tear, but hear wah? We a buy some Airbnb, couple acres. We a invest wi money, bredda, 'cause this thing yah nah go last forever. Yuh see mi? The chopping game nah go last forever, so mi haffi try find something fi clean up mi money. That's why some a dem young artists a need fi start Tell di youths dem, bredda. When time unu mek unu money, unu try clean up unu money, bredda. Try do some investment, mi G. Yuh see mi? Buy some land a some place, bredda, weh a build up. Yuh see mi? Buy some house, buy some Airbnb. Dat. Sometime in life, yuh haffi do di wrong ting fi get di right result. And a dat di boss a tell yuh right now. Yuh see mi? T and JMD. Buy out one Airbnb. Buy it out. One couple acre. Real estate, dog. Tell me what the wager. Mark X is not an investment. Crypto, crypto. Try know dat. Huh? Big food, and them traveling. Bruh. Crypto, crypto. Big food and my dog dem traveling. Traveling a big truck. Bloodclaat. Yeah. Yo, Messiah. Yeah, we nah really watch out nobody, yuh know, bro. Just fuck up dat big truck deh and then, yuh know. Which one? Yo, fam. Yeah, hold on, man. Mi run it from di start, man. Dis bad, dis bad, dis bad. Dis bad. Run it from di start, man. I'm a son now. Crypto, crypto. Big food, I'm a dog, I'm traveling a big truck. Crypto, crypto. Dis bad, dog. Big food, and dem traveling a. Huh? Crypto, crypto. Crypto. Big food, I'm a dog, I'm traveling a Benz truck. UPS team. School get charge and food clear off. Can't one charge you, I get the client. School that I'm ballin' under my sun. Talk to my client. Hello? Hello? Versace glasses, mi have on my creed. Casa de Blanca, I'ma mix with my jeans. Mix with my jeans, eh? Bitcoin, bam, Bitcoin, buy land. Buy land. Yeah, yeah, cuz. Duffel bag of money, make. Money machine shuffle. Crypto, crypto. Big food, I'm a dog, I'm traveling a big truck. Yeah. Crypto, crypto. Big food, I'm a dog, I'm traveling a big truck. Crypto, crypto. Big food, I'm a dog, I'm traveling a Benz truck. UPS team. Currency, currency, all about paper. Chasing the money, I'm what we a pray for. Girl over the second UST and JMD. Buy out one Airbnb. One couple acre. Real estate, dog. Tell me what the wager. Crypto, crypto. Big food, I'm a dog, them traveling a big truck. Crypto, crypto. Big food, I'm a dog, them traveling a big truck. Yo, Messiah. Yo, yeah. Man, really watch out nobody, yuh know, bro. Never dat. Just fuck up dat big truck deh and then, yuh know. Yuh know? Which one? Yo, fam. Crypto, crypto. Bad dog, elephant. When yuh bingo, nobody can see how yuh move so. So which side of the connection? Yo, weh yuh mean by yuh nah see mi, dog? Come see, man, mi father, man. Yuh know which side mi deh already, boy. El Paso Dina! Yuh see di boss dem deh? El Paso Dina. Yo, big up yuhself, Valley. Big up yuhself, mi G. Yuh a do it, bro. Yuh a do it, and yuh done know seh yuh a build up a core audience right now inna yuh audience base. So people a follow yuh, people just waan hear di majestic voice that yuh have, my G. Yuh see mi? And yuh a sing some bangers, bredda. Everything weh yuh drop a hit, bro. Everything weh yuh drop a hit, bro. Yuh see mi? But, my G, yuh a do it, bro. Yuh a do it, and Yuh a do it good. Yuh a do it good, bredda. Wi see yuh pon some tour. Yuh see mi? Wi see yuh pon some tour a shell down some show and some something overseas. Wi like dat, bredda. Yuh see mi? Yeah, dawg. Yuh nuh haffi like Valiant, yuh know, but yuh haffi respect weh Valiant a do. Yuh haffi respect weh Valiant a do, 'cause not only wi see him a sing some good song and being a people's person, wi also see him inna di streets, not videoed by him, a do di good deed. Yuh see mi? And a help out some people more while wi see him put on him treat and dem ting deh. So, young youth weh just start up inna di business, not even a year good yet. Unu haffi gi di man him props, bredda. Unu haffi gi di man him props, yuh see mi? And di man a invest him, yo, him bad, dawg. Talented artist, bro, bro. No joke. No joke. Big bad artist, bredda. Yuh see mi? Yeah. Him can only get more recognized all over di world, and then he's gonna be a household name inna di world, not just Jamaica, or not just inna di diaspora weh wi have Jamaican communities. Him a go be big all over, bredda, 'cause di man just bad, bredda. Like, big up yuhself, Vali. Yuh see mi? Anyway, dis one mi go leave down. If yuh enjoy di one and waan see more, leave a like pon di video. Mek sure yuh subscribe. Memba seh it free, yuh know. Drop a subscription to di channel, yuh know, man. Yuh nuh haffi pay nothing, yuh know. And a month, mi nah charge yuh nothing. Just drop something pon di something, man. Yuh know weh something go, man. Eh. Crypto, crypto. Big food and mi dawg dem travel inna Benz truck. Yeah.